Gare. On a peur, tant elle est belle. Fut-on Don Juan ou Caton, on la redoute rebelle, tendre. Que deviendrait-on? Elle est joyeuse et céleste. Elle vient de ce Brésil, si doré qu'il fait du reste de l'univers un exil. À 14 ans épousée, et veuve au bout de 10 mois, elle a toute la rosée de l'aurore au fond des bois. Elle est vierge, à peine née. Son mari fut un vieillard. Dieu brisa cet hyménée, de trop tôt avec trop tard. Apprenez qu'elle se nomme Donna Rosita Rosa. Dieu la destinant à l'homme, aux anges la refusa. Elle est ignorante et libre, et sa candeur la défend. Elle a tout, accent qui vibre, chanson triste et rire enfant. Tout, le caquet, le silence, ce petits pieds familiers, créés pour l'invraisemblance, des romans et des souliers. Et cet air des Genèves qu'on nommait jadis fripon, et le tourbillon des rêves dans les plis de son jupon. Cet être qui nous attire, Agnès, cousine d'Hébé, enivrerait un satyre et griserait un abbé. Devant tant de beauté pure, devant tant de frais rayons, la chair fait des conjectures et l'âme des visions. Au temps présent, à l'eau saline, la blanche écume des mers s'appelle la mousseline. On voit Vénus à travers. Le réel fait notre extase, et nous serions plus épris de voir Ninon sous la gaze que sous la vague si pris. Nous préférons la dentelle au flot diaphane et frais. Vénus n'est qu'une immortelle, une femme, c'est plus près. Celle-ci, vers nos conduites, comme un ange retrouvé, semble à tous les cœurs la suite de leurs songes inachevés. L'âme admire, enchantée par tout ce cas de charmant, la rêverie ajoutée au vague éblouissement. Quel danger! On la devine, un nimbe à ce front vermeil. Belle, on la rêve divine. Fleur, on la rêve soleil. Elle est lumière, elle est onde. On la contemple, on la croit, reine et fée, et mer profonde, pour les perles qu'on y voit. Gare, Arthur, gare, Clitandre, malheur à qui se mettrait à regarder d'un air tendre ce mystérieux attrait. L'amour où glissent les âmes est un précipice. On a le vertige au bord des femmes, comme au penchant de l'Etna. On rit d'abord, quel doux rire, un jour dans ce jeu charmant, on s'aperçoit qu'on respire un peu moins facilement. Ces feux-là troublent la tête. L'imprudent qui s'y chauffait s'éveille à moitié poète et stupide tout à fait. Plus de joie, on a la chose des tourments et des amours. Quoique le tyran soit rose, l'esclavage est noir toujours. On est jaloux, travail rude, on est plus libre et vivant, et l'on a l'inquiétude d'une feuille dans le vent. On la suit, pauvre jeune homme, sous prétexte qu'il faut bien qu'un astre ait un astronome et qu'une femme ait un chien. On se pose en loup fidèle, on est bête, on s'en aigrit, tandis qu'un autre, auprès d'elle, aimant moins, a plus d'esprit. Même au bal et dans les fêtes, on souffre, fut-on vainqueur, et voilà comment sont faites les aventures du cœur. Cette adolescente est sombre à cause de ses 15 ans, et de tout ce qu'on voit d'ombre
dans ses beaux yeux innocents. On donnerait un empire pour tous ces chastapas. Elle est terrible, et le pire, c'est qu'elle n'y pense pas.